Polísia bandu sarani sira lori gás, káter no pregu, bainhira atu tama ba área misa iha Tasitolu, Comoro, Dili, prezide durante husi Amu Papa Francisco. Durante simulasaun atuasaun seguransa misa Eukaristia ba dala rua ne'e, iha Tasitolu, loron 21 fulan Agostu tinan ne'e, komanda husi Superintendente Xefe José Soares no Koronél Domingos da Costa Soares Dobo. Tuir Superintendente Xefe José Soares, simulasaun loron primeiru la'o ladún di'ak, tanba ne'e halo simulasaun ba dala rua no la'o ho di'ak. Nia mós dehan, bainhira Amu Papa mai to'o iha Timor-Leste, dalan protokolu sira sei taka, hodi fó prioridade de'it ba Amu Papa mak bele liu husi parte sira ne'ebé mak termina. Iha mós loron misa, autoridade seguransa sei fó dalan alternativa tuir oráriu, atu nune'e sarani sira husi munisípiu ho dioseze sira bele tama iha fatin misa Tasitolu. Aleinde ne'e, sei halo mós pasa revista ba sarani feto ho mane ne'ebé mak tama iha arredores Tasitolu. Ohin dia 21 de agosto 2024, ita halo simulasaun ba daruak ne'e nian kona-ba motorcade ba Amu Papa ninian, depois mós sekretáriu ezekutivu Vatikanu ninian. Iha primeiru dia ita halo duni, mas ita iha falta de meius, ohin ita reforsa ho meius ne'ebé mak ita iha, ita haree iha mudansa, iha di'ak uitoan kompara ho primeiru dia, tanba ita foin inísiu, i depois iha mós falta de meius. Ita haree iha primeiru dia, mai aeroportu, i depois ba iha nunsiatura. Ne'e iha dia 9 de setembro. I depois ikus mai ita sei hasai informasaun, bele publika para sarani hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu, atu hatene bainhira kuandu Amu Papa mai, dalan protokolu sira, ita sei taka, atu fó prioridade de'it ba Amu Papa mak bele liu husi rute ida-ne'e. I nune'e mós iha asuntu seguransa sira seluk. La signifika katak sarani sira ne'e tenke tun la'o ain hotu, maibé ita sei fó dalan alternativa para atu bele sarani sira husi munisípiu, munisípiu por dioseze, ita sei fó oráriu, tama iha oras saida, ne'e para sira bele tama, i ita sei halo pasa revista ba sé de'it, ba sarani feto mane, inklui saserdote sira. Ha'u hanoin ne'e, ha'u sei la tama liu detalle ba iha ne'e, maibé ita halo ona briefing ba sira, sira hatene, sira ne'e iha ho sé, ida liña ne'ebé, ida segundu nian iha parte ida ne'ebé, terseiru iha ne'ebé, sira hatene. Ita prepara ona iha ita-nia planu, ne'e ita sei halo briefing ketak fali. Ne'e só ba sira ne'ebé mak halo servisu, nia hatene. Tempu sira to'o para atu bele tau halo nusá, atu koloka halo nusá, halo nusá. Segundu dia, primeiru dia, Amu Papa mai ba Timor tomak, timoroan sira tomak. Iha tempu ne'e, husi munisípiu, kada munisípiu iha 150, sira sei halo sira-nia aprezentasaun, hahú husi rotunda to'o estasaun kombustivel Eto ninian. Ne'e iha estrada leten, iha kraik, ita sei tau ita-nia seguransa, PNTL, FDTL, ho sira seluk. Segundu dia, eventu ne'ebé mak kulminante, ne'e mak sei misa iha Tasitolu, ita haree pontu entrada iha Tasitolu ne'e rua de'it. Husi Rai-Kotu ho Tibar ninian. Mas antes tama iha fatin rua ne'e, iha rotunda Prezidente Nicolau Lobato, ita mós sei halo pasa revista, iha fatin konsentrasaun sira, ita-nia polísia 15 pessoas por munisípiu, sei halo pasa revista. Maibé la taka dalan, ita sei halo pasa revista iha Rai-Kotu, depois mós iha laran ne'e, tanba iha komunidade hela iha laran. Ita atu asegura ema hotu-hotu ne'ebé mak mai tuir misa, livre husi asuntu ne'ebé mak seguru. Mai tuir misa duni. Ne'e dadeer, tuku 6, Husi Konsellu Ministru informa ona katak membru governu sira tuku ida iha ne'e hotu ona. Iha Tasi Tolu. Entaun sarani sira tama iha tuku ida mai kraik. To'o dadeer. Kareta ne'ebé mak tama, ita aprezenta ona ba iha ita-nia lideransa sira, hanesan husi Parlamentu, husi membru governu sira, di'ak liu para atu bele transporta ho bis de'it. Ne'e para atu bele hamenus engarrafamentu, tanba iha ne'e iha sarani barak. I depois ita polísia, Forsa Tarefa Konjunta, Polísia Militár, FDTL, mak sei halo eskolta ba kareta sira. Iha Tasi Tolu ne'e iha dia 10, kareta motór privada la tama. I antes dia 10, iha dia 9 kalan la autoriza ema ruma atu mai okupa antes fatin misa ne'e. Ita atu garante duni katak seguru atu ema hotu mai partisipa misa ho di'ak. Ida-ne'e hanesan preparativus de'it, pemantapan de'it entre forsa rua ho sira seluk. Ita depois para iha sala ruma ita korrije, para mai fali iha dia 24 ekipa avansadu seguransa Papa nian sei mai haree, atu haree oinsá mak konvoiu ne'e tuir duni formasi ne'ebé mak seguransa Papa nian fó mai ita ka lae. Dia 24 sira foin mai, to'o 29, 24 to'o 29 ita sei aprezenta ita-nia preparasaun ba sira, i depois sei mai fali terrenu para atu bele haree finál ne'e hanusá. Se la di'ak, ita hadi'a para atu bele halo preparativus ne'ebé mak di'ak iha vizita ida-ne'e. Saida mak sira labele lori mai, ita mai misa, kanabete sira la presiza, tudik sira la, lámina sira la presiza, gás sira, sira fumadór sira lalika lori ida, ho sasán sira seluk. Mai keta balu lori fali hena, tau iha faru laran, hakerek buat sira seluk, lalika ne'e, mai misa de'it. Buat sira, i depois ita prepara hela panfletu, ita sei publika iha média ita-nian, liuhusi média sira seluk, para atu bele transmite ba sarani sira, ita-nia sidadaun sira, para atu hatene saida mak bele lori, i saida mak labele lori, saida mak bele halo, saida mak labele halo. Iha simulasaun ne'e, partisipa direta husi Komandu Taktikal, inklui membru sira, atu hatene di'ak liután ida-idak nia tarefa servisu, tanba seguransa sei primeiru servisu komplementária no sei hala'o servisu interkalan to'o Papa fila. Atividade simulasaun ne'e partisipa husi Komandante Munisípiu Dili, Komandante Unidade Espesiál da Polísia, FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste mak Komponente Terrestre, Komponente Aerolijeira, Unidade FALINTIL, Unidade Polísia Militár, Komponente Navál, inklui Grupu Soldadu de Cristo, Eskuteirus no THS, THM. Atividade ida-ne'e komanda husi Superintendente Xefe José Soares no Koronél Domingos da Costa Soares Dobo. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.